Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim. Bismillahi ma sya Allah. La quwwata illa billah. Ma sya Allah, kullu ni'matin minallah. Ma sya Allahul khairu kulluhu biyadillah. Ma sya Allahu la yasrifus su'a illallah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jamil ahwal wal afat. Wa taqdi lana biha jami'al hajat. Wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat. Wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat. Wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim. Hadirin dan hadirat, jamaah yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, werekkada sitinaja ipangolo ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Iyana werekkada alhamdulillah, mancajiwi werekkada tanra asukkurukeng lao ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba engkani nawerengngi pappenyameng maega. Pappenyameng nikmat yang tidak bisa kita hitung begitu banyaknya. Nikmat yang tidak bisa kita perkirakan bagaimana banyaknya dan bagaimana nikmatnya. Karena banyaknya dan nikmatnya, gangkanna satu kalimat mewakili semua itu. Iyanaritu iyanae werekkada alhamdulillah. Selanjutnya, sebagai bukti cinta kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka mari kita mengirimkan salawat kepada beliau. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jamaah yang dimuliakan Allah, ilalenna akorang malebbi'e, engka aya narampe Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Puang iya pancajiengngi al-mauta, pancajiengngi amatengengnge, wal hayata, pancajiengngi atuongengnge. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Untuk mancajiwi pangoji, ujian kepada manusia itu sendiri. Magi naujiki Puang Allah Ta'ala dan apa aga gunana ero naujiki Puang Allah Ta'ala dengan kehidupan dan kematian itu? Ayyukum ahsanu amala. Siapa di antara manusia yang melakukan amal yang terbaik? Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, iyanae melo igaris besar koe, makkedai ternyata narekko to makkamala pale, narekko to makkabua amala, ketika melakukan kebaikan, maka maksimalkanlah melakukan kebaikan itu. Melo usaha, engka usahata, simata pakanjaki bateta makkamala. Saya istilahkan ini dengan cerdas beramal. Jadi itu narekko to melo makkabua deceng, maka kita memilah dan memilih, cerdas melakukan amal itu. Aga contohna, ketika akan ke masjid, narekko to melo lo masiji e, to melo masiji e, aga je melo pego lo masiji e, to melo lo massempajang, to melo lo mabberjama. Diusahakan cerdas beramal. Bagaimana caranya? Saya istilahkan ketika Ramadan yang lalu ini, bahwa ketika akan melakukan kebaikan seperti itu, tabbuluki melo lo masiji e. Bagaimana caranya? Diusahakan disempurnakan, ya, dimaksimalkan. Pekko carana? Masijaki lo. Nasaba tabbuluki melo lo masiji e. Tabbuluki melo lo masiji e. Mumpung kita ke masjid. Maka selalu diusahakan, ada namanya usaha. Usahakangi sempurnakan amal itu. Ahsanu amala. Bagaimana caranya? Masijaki. Masijaki lo masiji e. Ketika cepat ke masjid, masijaki lettu ko masiji e, maka yero sempajatta ro sukkui. Ya, sukkui. Agana sukku. Bukan hanya ya fardunya, tania farluna bawang, tapi sunnat-sunnatnya juga itu kita lakukan. Coba gare narekko masijaki lo masiji e. Mappamulo naro melota jokka, pasti ipakanjaki memang jennetta. Ipakanjaki memang jennetta. Dan berjalan ke masjid. Itu narekko masijaki kedo, masijaki kedo, ketika akan ke masjid, de to mapperi-peri. Ya, lengi masija-sija, lengi mapperi-peri. Kalau massempajang itu ku masiji e, atau kama ni, napaki kedo, biasa tu masija-sija ki koro tero. Maki tu masija-sija. Dena to melo terlambat. Itu si narekko masija ki ro kedoro, kade to pabajang. Maka ketika kita berjalan, ka tenangi jokka. Tenangi jokka, perasatta de to pabajang. Maka ke kita masuk di masjid, masuk di masjid, nappaki melo tama ko masiji, engka memang na deceng okoro, deceng maraja koro. Aga koro? Narekko tamani masiji e, maka disertai dengan doa kita. Aga je yello narekko tamaki masiji e? Allahumma ftahli abwaba rahmatika. Ipattimpakengnga babanna pammaseta. Luar biasa ini. Yellauwi ri Puang Allah Ta'ala, natimpakangngi babanna pammasiwe. Dan ternyata dalam kehidupan kita ini, yena pammasena Puang Allah Ta'ala, pammasena Puang Allah Ta'ala yang selalu kita minta, simata yello iro. Narekko engka tau mate, aga je lo doang narekko mate tauwe? Allahummaghfir lahu warhamhu. E Puang, addampengi to matewe. Nennia amasewi to matewe. Amasewi. Artinya, ye pammasewi selalu kita minta kepada siapapun, termasuk diri kita. Yello Puang, pattatimpakengnga babanna pammaseta. Pammaseta Puang, pammaseta mi, nasaba pammaseta mi lo masiji, pammaseta Puang. Dan ketika itu juga, aja tallupai. Ketika masuk di masjid, pura yello pammasena Puang Allah, aga si yello? E Puang, ye, nawaitul iktikaf lillahi ta'ala. Uniakangngi iktikaf na karena Puang Allah Ta'ala. Jadi setiap kita masuk di masjid, minta taniakangngi pammasena Puang Allah Ta'ala, kemudian iniakangngi iktikaf. Jadi narekko mannia iktikaf ki onna narekko wettu tatama masiji, sampai sekarang ini mengalir terus pahala iktikafta. Jadi tudang-tudangetta ye maringkalingai sampai terakhir nanti ini, siaga ittata tudang-tudang okko makkekue, mengalir terus matteru yero koneksi itu dengan pahala, pahala iktikaf. Kanjana narekko simata manniaki. Jadi loki si massempajang loro matu, niatkan iktikaf. Nanti ketika masuk di waktu asar, tamasiki asar, jokkasiki masiji, niat iktikaf. Jadi wekkalimaki lo masiji e, narekko loki massempajang perlu, wekkalimaki lolongeng pahala, pahala iktikaf. Luar biasanya ini. Ye. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi iktikaf itu bukan hanya ketika Ramadan. Akko Ramalangi selalu ki iktikaf, narekko disampaikan itu. Sekarang waktunya perbanyak iktikaf, terutama ke 10 terakhir bulan Ramadan. 10 terakhir selalu ki niat iktikaf, lo ki iktikaf. Ternyata iktikaf itu bukan hanya ketika Ramadan. Namo saliwenna Ramalang selalu ki mendapatkan pahala iktikaf. Bagaimana caranya? Niat iktikaf ketika masuk di masjid. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, cerdas beramal. Ya. Sekarang ini, uleng aga je makkekkuewe? Bulan Zulkaidah. Setelah bulan Zulkaidah, bulan Zulhijjah. Setelah bulan Zulhijjah, Muharram. Kemudian Safar. Kemudian Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, dan seterusnya. Magi sini tepu-tepu makkoro supaya kita familiar dengan bulan-bulan Islam itu. Artinya ketika menyebut itu, engka kauntana bahwa inilah bulan-bulan kita. Inilah nama-nama bulan kita yang terkadang kita lupakan. Kada uleng siaga ni je makkekkuewe, iyaro uleng Zulkaidah uleng siaga. Iye ko Ramalangi uleng siaga. Itu ko Ramalangi, Ramalangi uleng asera itu. Iko Syawal uleng 10. Iko Zulkaidah uleng 11. Bulan Zulhijjah bulan ke-12, bulan terakhir. Makanya setelah bulan Zulkaidah nanti ini, bulan Zulhijjah, setelah itu tahun baru, tahun baru Islam. Tahun baru. Siaga ni kurmaturo? 1447 Hijriah, tahun baru Islam. Muharram ni kurmaturo. Ya, magai. Uleng siddi ni. Uleng siddi ni matu kuro. Hadirin jamaah dimuliakan Allah. Jadi sekarang ini bulan Zulkaidah, bulan yang ke-11. Bulan Zulkaidah ini adalah bulan haji. Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah. Jadi 3 bulan ini, 30 ini, semuanya namanya bulan-bulan haji. Asyhurum ma'lumat, naseng Puang Allah Ta'ala. Al-hajju asyhurun ma'lumat. Naiya pakkasiwiang haji itu sudah ditentukan bulannya. Purani pattentu ulenna. Uleng aga? Uleng Syawal, uleng Zulkaidah, uleng Zulhijjah. Jadi 30. Jaji narekko engka tau mala acco mikat ketika Ramadan, acco aga nala? Mikat haji, taniafa wettunna. Taniafa wettunna. Kalau umrah boleh, tapi untuk mikat haji belum waktunya. Maka pina wedding mala acco tawe. Nanti bulan Syawal. Syawal, Zulkaidah. Kemudian terakhir tanggal 8, 8 Zulhijjah. Terakhir ni koro mala acco tawe ro. Magi nasaba hari tarwiyah ni. Melo ni wokko tawe koro. Narekko engka tau mala acco tanggal 9 Zulhijjah, selesai. De na wedding mala acco haji tawe koro, magi wokko ni tawe. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, untuk sekarang ini, magi pale nengka tau depa nenre tana marajae. Untuk yang plus, untuk yang furada, magi nasaba macapi matu koro. Karena untuk yang namanya ibadah haji itu untuk haji saja, haji saja. Narekko haji mi melo long, namo enneng essona jaji to. Namo enneng essona. Tanggal 8 berangkat, selesai tanggal 11, 13, 14, laporan selesai. Narekko haji mi, ya, narekko haji mi. Magi pada namettaki monro koro, bagi yang reguler, karena kita akan menyempurnakan ada namanya sunat-sunatnya, loki arba'in okko Madinah, loki massiara dan seterusnya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kembali saya ulangi ini, kembali dalam momen ini, bahwa silessureng sellekku engke hadir, seluruh idi maneng engke hadir, bahwa bagi yang akan melaksanakan ibadah haji, maka aja naidi bawang missengi. Aga si bettuanna ero? Narekko meloki lo tana marajae, moka tana suci, engka to pudangi, laoki malaporo ko KUA. Okkoki KUA lo malapor, Pak, Pak Dahlan, meloka lo tana marajae. Natanaini tu, travel aga tola, travel aga. Nanti disampaikan seperti itu, ada komunikasi. Kenapa? Karena okkoniro KUA ro itu termasuk alena tu sebagai manasik haji di situ, kantor manasik asenna. Ya, di samping Kemenag di engka khusus okkoro. Kenapa disampaikan seperti itu? Supaya di mana ki hadir cerdas ki beramal. Cerdas untuk melaksanakan ibadah haji. Ya, cerdas namanya itu. Aja na sembarangan. Iko sembarangan itu ternyata sekarang ini, oh iya, tongi, engka mopa. Engka mopa kecolongan. Ya, kecolongan. Nanti di Jeddah baru ketangkap. Iya, baru koro. Monroni. Atau lolos ke Madinah. Kan ada yang lolos ke Madinah ini. Ternyata diperiksa bukan visa haji. Monroni koro. Tidak bisa lagi. Iya, tidak bisa lagi. Karena bukan visa haji. Makanya cerdas ki beramal. Cerdas melaksanakan ibadah haji supaya sukkui pakkasuwiatta. Kalau memang bukan visa haji, ini sampaikan nih, kalau memang bukan visa haji, engkani makkekkuwae, jangan dulu berangkat. Aja sana yolo to jokka. Magapi to jokka? Engka visa haji, tak tope mapi aga. Sampai berangkat, sampai bisa berangkat. Kenapa? Daripada dalam perjalanan, okkoni lalengnge, tellettu toni, tellisu toni. Pallawangeng yonroi. Iko pallawangeng tu yonroi itu, bahaya tu. Bahaya. Yapo ko mopi bolata, ka de topa namarigaga. De topa namarigaga. Kenapa saya sampaikan ini? Weh, kemarin ini masih ada. Masih ada. Iya, masih ada, Pak. Loki bola yolo. Aga melo pegau? Ada to melo mabbaca-baca. Aga melo baca-baca tu dalam rangka aga? Dalam rangka naik ke tanah suci. Ah, lo tana memang ni. Lo tana ini. Kadeka, visa aga tapake? Makkeda visa pada sibawakku tonrolo. Kak, manessa moga? Makkeda de ro wissengngi, Pak, de wisseng makkeda visa aga. Nasaba nakkatenni mopi travel e. Aga pudangngi? Hati-hati. Ah, pikku yaseng hati-hati, Pak. Iko tania visa haji, aja sana yolo to mabbaca-baca. Aja sana yolo to mabbaca-baca. Pikku yaseng, Pak, pura apa ni? Ya, baca-baca ni, tapi doa selamat, doa selamat. Tapi jangan untuk naik haji. Kenapa saya sampaikan ini? Daripada jokkaki tania visa haji. Ya, iko visa yang lain itu jangan berangkat. Jangan, Pak. Ya, dikit. Pikku ni carana? Jangan dulu berangkat. Wah, iko makkitu pale, aja sisa na tojokkan, jangan berangkat. Jadi tugas saya menyampaikan seperti itu. Lau pudami bawang. Kenapa disampaikan seperti itu? Supaya ada kecerdasan beramal ini. Cerdas ki. Ya. Jadi bajana sangadi, idi maneng ki hadir, terutama dari ko pabbere jama ki, engka moto petugas teko dalam setiap kecamatan, alena Pak KUA. Hadirin jamaah dimuliakan Allah. Ah, pekkonni pale carana? Meloki lolongeng pahala haji. Accana tu Puang Allah Ta'ala. Maha adil. Maha adil Puang Allah Ta'ala. Maha bijaksana. Yero idi ro, melo ladeki lo tana marajae melaksanakan ibadah haji. Tapi karena situasi, engka duita, engka duita, tak melo laki haji. Ah, Puang Allah Ta'ala, Nabitta memberikan tuntunan bahwa untuk appalang haji melo talolongeng, okkoni maiye. Okkoni maiye, okkoni maiye, okkoni rapa. Nasa appala haji melo talolongeng. Karena tidak sempat ke sana, tidak sempat. Maka untuk pahala haji bisa kita dapatkan di sini. Yene melo palettukangngi. Appalang haji, taniaki haji, taniaki, tapi appalang haji talolongeng. Weh, wedding ladde lo. Bahkan bisa setiap hari kita bisa dapatkan. Iko carana? Ah. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shallal ghadata fi jama'atin, tsumma qa'ada yadhkurullaha hatta tatlu asy-syamsu, tsumma shalla rak'ataini." Maka Nabitta, nigi-nigi to massempajang subuh mabbere jama. Nainappa tudang-tudang, idi nai tudang-tudangi, tudang-tudang massikkiri, tudang-tudang maringkalinga, tudang-tudangi maringerrang okko Puang Allah Ta'ala. Nainappa mompo matanna se, hatta tatlu asy-syams, lettu mompona matanna se, menre sipasorong pessi. Nainappa shalla rak'ataini, massempajang duang rakang. Sempajang aga sanero? Sempajang isyraq. Engka makkeda salat duha juga. Awal duha. Ye, cocok maneng mo ero. Ye, awal duha asenna. Atau salat isyraq asenna. Aga naseng Nabitta, maka orang ini, ye tau ye, lolongi appalang haji. Appalang haji sempurna. Appalang haji sukku nalolong. Jamaah yang dimuliakan Allah. Manyameng ro yengkalinga, tapi marejjing. Marejjing itu, engka sahabatku iya. Iyaro naseng rejjing ro narekko iye melo lolongengnge, nomoro seddi mabbere jama pi. Jaji okko bolata de nacocok. Mabbere jama pi. Kemudian tuda-tuda siki mattajeng. Iro mattajengnge makkarejjing ro. Idi malomo-lomo ye. Nasaba mattajengnge maringkalinga. Iko de to maringkalinga. Iko de to maringkalinga, puraki massempajang subuh. Puraki massempajang subuh. Toli tudami bawang, tudangi mattajeng. Itajengngi ro mompono matana sero. Enaro mattajengnge makkarejjing. Jadi mega to massempajang subuh, massempajang subuh, de nulle mattajengnge. Wah, ya, aruji mattajengnge. Gangkanna, ini yang disampaikan ini. Iko meloki mattajeng-tajeng lettu mompo matana sewe, yenaro engkai baca-baca. Engkai baca-baca. Aga baca-baca? Makanja narekko mangaji tauwe. Jaji narekko degaga, dega paccarama makkue, dega yengkalinga makkue, maka mangajiki. Mangajiki. Maka de pekko carana meloka mangaji, na de witai. De witai. Nasaba massalau pakkitae, matoana mabbacaki aga yapala. Ka mega yapala. Inilah yang diajarkan oleh almarhum Syekh Jabar. Dan katanya saya amalkan ini. Uamalkan naseng ye. Pekko carana? Bacaka Fatihah sebanyak-banyaknya sampai terbit matahari. Dena gaga pada gampai. Nasaba Fatihah baca. Yapala manemmo, apa? Sebanyak-banyaknya sampai terbit matahari. Ye. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Waladhdallin. Ila tu capana. Iulangi si. Iulangi si. Engka si masalah. Engka si masalah ya. Pekkoni carane ruku, biasa ki mabbaca makkoro, no to cakkaruddu. To cakkaruddu. Cakkaruddu ki, pekko carane tu cakkaruddu, to matinro ga? Oh, engka modele'na. Itu pale narekko to mabbaca, narekko meloki de to cakkaruddu, engka pegau. Meloki ga missengngi? De to cakkaruddu. Aina to cuku. Iye tomi tu pale na cakkaruddu, tauwe narekko cukui. Magi na masija cakkaruddu narekko cukui. Nasaba iye ulunna iye, iye ulunna iye, engka otata nonno makkoro. Tetamu sikonta itu, uppanna panna cuku tauwe tu maka pajjattoi. Jara tu to cuku bulla matanna. Makko gero. Kapa cuku tauwe itu, maka pajjattoi. Maka pajjattoi. Makanya to cenga. Minimal, minimal narekko de to cenga, makkita lioloki. Makanya narekko engka tau makanja-kanja pakkitanna, makanja-kanja pakkitanna ko mangajiwi, iye ko mangajiwi mita Korang, sianu ye, maga sana ye, sirata ye. Nah, makko carana mangaji. Aja nakkue. Iye ko makkue itu biasa nasujuki Koranna. Biasa nasujuki makkue. Magai, matinroi. Iya apa narekko makkue ye, de. Tacoba-cobai kare matu ye. Kuliah siki balatka, melo ka coba-cobai. De tongko cakkaruddu. Tafakkui mangaji. Jaji ero tadang Korata, ka biasa ka tadang Korata, tataro matanre-tanre. Tataro matanre-tanre. Engka wi taro tadang Korana ka buat kuro tandu tedor makanjaro. Matanre-tanre makkue. Jadi sinrata ero matanna ro, sinrata matanna sibawa, sibawa Korang ero. Cocok moro to? Tafakkar matu ko mangajiki. Supaya to cakkaruddu. Aja to cakkaruddu. Inilah saya sampaikan ini ke Pak Kepalae. Ya, ada yang biasa di rumah-rumah tahfiz, makkadaka narekko meloki masija, yapala ero Korang ero tafakkui. Tafakkui, masija yapala tu. Inilah teknik yang diajarkan ini, ero Pak Kepala ero yang sudah berhasil menghafal. Ternyata, narekko makkui carana te makkapalae, pada narekko naskengi. Iyaro narekko diskengi to gaga itu, iskeng ero langsung masuk ke sini. Ya, sinrate ro gaga ero. Lai fotokopi wi. Langsung fotokopi ner scanner ro, tama koe. Tama ko memoritta. Tama ko memoritta. Luar biasa teknik. De toro, teknik makko mau dipake. Ya, dena to cakkaruddu, masija toni apala. Ya, apa narekko to makkue? Cannuku-nuku ki makkue. Ya. Biasa makunru. Makunru tama. Mage silesserengngi. Silessereng skenna. Iya, masalah wero. Ya apa dari ko makko, iya pas. Pas ero kage rizki ro. Ah, tama laleng. Alhamdulillah. Jadi makkoro carana. Ya. Jadi sambil mengaji, sambil menunggu. Ah, menunggu. Ternyata banyak yang berhasil. Iya noro napake mega saba-saba ro ko mengaji mega makkoro carana ro. Ya, mengaji. Kemudian, makanja to tu ko mengaji ki engka suarata. Engka suarata, engka suarata. Minimal idi mengkalingai. Pa itu biasa narekko degaga suara, ternyata ko to mengaji wita natangngai pale Qurangnge, de nangaji. Natangngami. Biasa to ko runtiro. Ya. Iya, yang menjadi masalah natangngami, napa tuli mattimpa? Natangngami, napa mattimpa si? Iko carana ero maka. Iya, iya. Natangnga-tangnga, napa natimpa si? Baru itu narekko to massempajang. Itu narekko to massempajang, narekko to mabbaca, kedo pa temutta. Kedo pa. Jadi narekko engka to massempajang, de nakedo temunna, de nasa sempajanna itu. De nasa sempajanna. Allahu Akbar. Ero, ero Allahu Akbar, mono, Allahu Akbar. Nah, tutu ni temunna. Napa roko? Napa roko? Sami Allahu liman hamidah. De sikara baca. Ko engka massempajang makkoro, Pak. De nasa sempajanna. Mai nasa. De nabaca. Na iyo riasengnge baca. Baca, mabbaca. Engka palebbu. Engka palebbu. Engka pamessu. Minimal idi, idi mengkalinga. Idi mengkalinga. Ah. Termasuk perempuan. Iya, termasuk idi. Idi mengkalinga. Tapi emi tu ko makkunrai terbatas. Terbatas. De nawedding nengkalinga tau. Magi aurat namanya. Narekko to massempajang. Tapi idi orane mi, idi mi nengkalinga. Tapi narekko makmungi, narekko makmungi, jangan sampai mengganggu teman. Nah, ini menjadi masalah ini. Engka pale masiji, pabbere jama, narekko mabbacai, napappada-pada sorana Pak Imang. Deto kaga koe? Biasa ke makkoro. Iko mabbacai, wi, maloppo sadana. Gangkan de gaga melo si mele sideppe. Aja mi sideppe ruae, naganggu ki ko mabbacai. Deto kaga koe? Iko engka aja tapi ko ero. Magi mengganggu teman. De nawedding okko sideppe ta legang gara-gara idi mabbaca. Termasuk narekko engka to massempajang sideppe ta. Jangan mengganggu itu. Mengaji ki idi, mengaji ki. Engka tu sideppe ta massempajang. Aja nengka saddata nengkalinga tauwe. Magai naganggu itu, naganggui. Ya, lengi matu, nabaca, iyaro ibaca di nengkalinga. Nengkalinga. Jadi tidak boleh mengganggu orang salat walaupun kita mengaji. Ya. Apalagi narekko massempajang sideppe ta maccurita ki idi. Jangan mengganggu teman, tidak boleh. Ya, mengaji lagi de nawedding. Apalagi maccurita ki. Nah, jadi ko engka tau umpamanya maccurita-curita ki, nengka tau massempajang, tampareng ta kede. Aja barokka. Magi, massempajang itu. Sempajang itu. Ya, massempajang. Supaya ada penghormatan kepada orang yang salat. Hadirin jamaah dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, magani pale narekko de tolle onnaye. De tolle. Nah, de tolle. Ah, engka mopa alternatif yang kedua. Agero, makkeda Nabitta. Man kharaja min baitihi mutatahhiran ila salatin maktubatin fa ajru ka ajri hajjin. Wa man kharaja ila tasbihid duha yunsibuhu illa iyyahu fa ajru ka ajril umrah. Ah, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nigi-nigi tau nasalai bolana. Tegi melo lao? Lao masiji. Narekko engkana pura majjenne. Nasalai bolana, pura majjenne, nalo masiji. Degaga nakkatte lo masiji kecuali melo maga. Melo massempajang. Magi naseng Nabitta, narekko engka to makkoro, narekko sempajang perlu nakkattai, nasalai bolana engkana jennena, degaga nakkattai kecuali massempajang perlu, maka appalang haji nalolongeng. Kanja pa idi. Iya, kanja pa iya. Dan ini bisa kita semua dapatkan. Ya, yang penting syaratna makkoro. Syaratna engka jenneta. Lipakanjaki memenni jenneta ko bolata. Pakanjaki memenni. Ya. Magi pele naka jenne ke ipassadia ko masiji e. Ya. Siapa tahu lettu ki masiji e, nasurusa jenneta. Dena to lesu bolata, okkoni masiji majjenne. Ina to nakala jenne ke ko masiji passadia. Makkiro. Iya. Jadi kanjana majjenne memenni okko bolata. Tapassukku to jenneta. Tega si passukku jenneta? Nasaba okko bolata mega mowae, ipassukku-sukku jenneta. Pekko yaseng, lengkap dengan doanya. Itu paling narekko to melo majjenne, de langsungi majjenne. Engka baca-baca yolo. Narekko meloki passukku, ai baca narekko meloki majjenne. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Narekko meloki berdoa, doa, berdoa dulu. Magi na to mattause narekko meloki majjenne. Lai runtu ye. Ternyata pale, iyaro punggawana setangnge, engka metto iyaro setang ro nautusu, degaga tugasna laingnge. Degaga jama-jamanna laing khusus mengganggu orang yang berwudu. Naganggu to majjenne. Pekko cara naganggui? Mega moe, de magaga, allimpa bawanni. Nabicik-bicik ro, limpa bawanni. Ya, biasa aga, nallupi bilangenna. Nallupi bilangenna ro jenne ro. Siddi ni gaje, dua ni gae. Wekka dua ni, wekka tellu ni gae. Gangkana ketu majjenne tu genna ni, kappana samopi tellu. Magi, nallupi bilangenna. Nallupi bilangenna iro wettunna majjenne, tallebbi-lebbi wi. Atau majjenne i maccurita toi. Engka anakku sidappena. Engka anakku sidappena tuli ni wettu ada. Iya, majjenne i. Jadi ya, saya itu kalau di rumah, ikut kamu anakku kuro, udah memang nih, nak, kalau saya wudu jangki bicara, jangko tanya-tanya dulu bapak, kalau wudu, tidak boleh bicara. Pada iya, Pak. Diajarkan sama anak, sama jatuh tuh makkutana, tadi di Bali. Ya, udah memang nih, jangan ganggu bapak kalau wudu. Artinya, narekko to majjenne, fokus. Fokus ki narekko to majjenne. Baca-baca doa. Baca doanya. Kai ko majjenne tu ko ipabisse limatta ye. Ipakasi tellureng maneng dosana limakku. Ipa dosana lilaku tellureng apa? Dosana ingekku Puang. Ipa tapaccakkari rupaku. Narekko rupata laleng atitta ro. Ya, narekko manniani wakkatta majjenne pataraka desa beccu nakarena Puang Allah Taala. Ketika sampai di akhir ini, mettoni atitta, Puang tapacakkari rupaku Puang. Tapaputewi rupakku Puang. Ya, narekko to majjenne passukku-sukku jenneta. Ye, Puang tapaterimaiyangngi amalakku Puang lima ataukku. Puang aja lalo tapaterimai nasaba lima lemak bioku. Ulutta si, Puang taharangengngi ulukku, taharangengngi watakkaleku pole ri peranakae. Puang, tapakanjaki parengkalingaku simata mengkalinga decengnge. Ajeta si matu, Puang tapakkasse ajeku mole letengnge matu siratal mustaqim. Atitta iyero, atitta wettutta majjenne. Degaga yengngerang laingnge kecuali parengngeratta ko wettutta majjenne. Yapa narekko majjenneki laingnge yengngerang, biasa tu ko majjenne, purani majjenne. Assamoga je jenne konna iye. Magi wissengngi, Pak, engka tau lolongeng makkoro. Engka tau lolongeng. Pura majjenne. Tamani ko masiji, tamani. Larisi messu. Larisi messu majjenne. Pura si ero, meloni massempajang, engkani Pak Imam tettokkoe. Messu si. Makkedaka magana toli lariki makkoro. Asa wasa saddi depa saddi nessah. Messu si. Ternyata itu penyakit. Ye, penyakit asenna ero, penyakit aga asenna ero? Yena riaseng penyakit was-was asenna. Ternyata orang yang kena penyakit was-was begitu, itu diganggu setan. Naganggu ki setan. De to ka makkoro. Biasa engka tau makkoro pangka. Engka sabaku nakenna makkoro. Nakenna penyakit was-was. Samanna nasedding narekko pura majjenne depa nessa. Tuli engka perasaan, depa je nessa. Naulangi si. Iyena tu nengka ilalenna paddissengeng fikih, engka yaseng ilmul yakin. Uppanna pa naengka gaga pura pegau, yakingngi. Yakingngi essa. Supaya lennye riasengnge was-was. Iyena narekko to melo majjenne, attausaki. A'udzubillahi minasyaitonir, bismillahirrahmanirrahim. Supaya aja napakkalialiki setang ri wettutta majjenne. Gangkanna selesai majjenne, mello doangngi. Tissamo doanna jenne narekko to pura majjenne. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina wa ja'alni min ibadikas shalihin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Narekko malampe-lampe wettue, bisa ditambah lagi. Ibaca inna anzalnahu. Inna anzalnahu, siddi surah. Ya, anzalnahu. Nigi-nigi tau, dalam hadis ini. Narekko engka to passukku-sukku jenne na makkaro, ditutup dengan doa, doa, doa wudu, maka laibukkarengngi babanna suruga arua. Arua babanna suruga laibukkarengngi, laipudangngi, iyena babanna suruga arua. tamano suruga, pegi-pegi babana melo muttamai. Narekko sukku agatta, sukku jenne'ta. Makanya narekko meloki majjenne, tapassukku-sukku jenne'ta. Aja tapallebbi-lebbiwi. Nabitta, seandainya engka tau naseng, okko wirinna saloe monro majjenne. Narekko okkoki wirinna saloe, maga wae ko makkero? Mega. Okko wirinna saloe monro majjenne. Walaupun banyak air, okko wirinna saloe, aja mupatallebbi-lebbi batemu pake wae. Aja patallebbi-lebbi. Magi? Makerro jenne'ta. Makerroi. Aga sa makerro? Makurangi, makurang appalanna. Makanya narekko to majjenne, bangsana kue. Itu kerangnge kan idi mi napolei. To? Engka to maladde, engka sisi tengah-tengah, engka to tacciri-ciri mi. Narekko to majjenne, laisesekanni. Aja ro maladde e. Iko ro maladde e tu, we, pada narekko pura dio. Jadi engka tu pura majjenne, pada narekko pura dio. Ero pakeanna ro marica maneng. Ulunna tattati-tati wae. Biasa ki mita tau majjenne makkaro. Pada narekko pura dio. Padahal de nakkaro. De nakkaro. Itu narekko to majjenne, sederhana. Iro wae ro aja tu palebbi-lebbi pake wae. Talebbi-lebbi. Talebbi-lebbi ki. Apalagi narekko nabisse ulunna. Iyaro narekko engka to majjenne pale engka meto to bisse ulunna. Deni bisse ulue. De. Aga pale? Laisapumi. Tapasilengngi mabbissa ulue, tapasilengngi sapuni. Aga yasengngi sapu? Yasengngi sapu, yang penting marica ye. Marica ye paleppo limatta, iyanaro yassapuang. Yapo tauwe nataro wae koe. Nataro wae ko paleppo limanna, napa napenre kuluna. Maga tenna marica. Marica ulunna. Laisapumi. Asa makkeda Puang Allah Taala, "Idza kuntum ila sholati fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'baini." Makkeda Puang Allah Taala, narekko meloki massempajang, fagsilu wujuhakum, bissewi rupammu. Wa aydiyakum ilal marafiq, bissewi limammu gangka sikku. Kemudian wamsahu biru'usikum, nennia sapui ulummu. Nah, isapui. Penjelasan isapu, yang penting marica ni kue. Marica ni, iya sapani. Ya. Kalau Imam Syafi'i, namo tellu lampa assani. Ya, jadi dia makkunrai narekko mabbongi, namo ditallega botok majjeneki. Magai? Namo kumi, yang penting tellu lampa. Jadi kanjana tu mazhab Imam Syafi'i. Namo de ini sapu maneng. Taccedde. Nasaba engka kata-kata biru'usikum, sebahagian. Yasengnge sebahagian namo tellu lampami. Idi orane namo masongko, masongko cedde nakui bawangnge. Lisapu cedde koro namo tellu lampami. Yang menjadi masalah narekko degaga weloanna tauwe. Magi narekko degaga weloanna tauwe? Yenaro isapu ni sanna. Isapui, tania weloatta, agatta pale? Ulutta. Jadi kan accana ro Puang Allah Taala, tania weloae napau. Tapi ulue. Nasaba engka tau ulunna degaga weloanna. Engka kita makkaro? Engka, ya. Jadi, wamsahu biru'usikum, sapui ulummu. De nakkeda sapui ulummu de. Nasaba nisseng Puang Allah Taala engka to kasi, degaga weloanna. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi di mana ki hadir, narekko meloki lolong appalang haji, maka pakanjaki jenne tokko bolata, baru ke masjid. Insya Allah, appalang haji talolong. Agapi, ini. Iyanaritu makkeda Nabitta, "Man gada ilal masjidi la yuridu illa ayyata'allama khairan aw yu'allimu kana lahu ka ajri hajjin taman hajjatahu." Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau lao masiji, lao masiji aga melo napegau? Makkeda Nabitta, "La yuridu illa ayyata'allama." Degaga napegau nakkate lao masiji kecuali melo lo magguru. Melo magguru masiji. Au yu'allimu, iyarega lo melo mappaguru. Melo lo magguru, iyarega melo mappaguru ko masiji. Makkeda Nabitta, "Kana lahu ka ajri hajjin tamman hajjatuhu." Makkeda Nabitta, engkani tu nalolong, appala haji nalolong itu. Jadi ada orang yang ke masjid, terutama ini makkunrai, ada namanya majelis taklim. Ye, majelis taklim. De nalo massempajang ke masjid nakatai, tapi melo lo magguru. Itu juga mendapatkan pahala haji. Jadi di makkunrai aja tu makuttu. Oh, melo si majelis taklim, loki. Loki lo majelis taklim. Ye, loki majelis taklim. Yang penting Matu narekko poleki majelis taklim aja tapodangi bali bolata. Oh, bali bola, haji nak tu. Bali bola. Ya, iku mateppo sako akkeda ko haji ya. Nah, iya ko pole haji, kede pole kako masiji haji. Ya, appalang haji mi tololongeng, tania haji. Ya, makero. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, bagi yang punya orang tua. Dalam riwayat ini, engka siddi tau loko Nabitta. Isuro Puang Allah Ta'ala, meloka lo mammusu, meloka lo mammusu. Naiyakia, de kasi ulle pakkulleakku iya. De ulle pakkulleakku. De gaga ulle, de ulle lo mammusue. Makkedai Nabitta, toga tomatoammu? Toga? Makkeda iye. Makkeda Nabitta, aja namulo mammusu. Iyanatu tomatoammu muparakai. Iyanatu tomatoammu mupakanjaki, nennia iyanatu tomatoammu tu muengkalinga adanna. Maka Nabitta, narekko tomatoammu muparakai, maka tellu mulolongeng. Aga mulolongeng? Nomoro seddi, appalang haji mulolongeng. Yang kedua, appalang jihad fi sabilillah. Appalang umrah mulolongeng. Jadi fi sabilillah, umrah dengan haji. Gangkana iyaro tauwe naro napegau, napegau ro. Ternyata ketika kita ini, idi maneng ki hadir, kalau masih hidup orang tuata, narekko tomopi ambota, tomopi indota, taparakaiwi, tapakanjaki bateta, piara-piarai, insya Allah appalang haji tololong itu. Luar biasa. Makanya berbahagialah idi manengnge yang masih hidup orang tuanya. Indo'ta ga atau ambo'ta ga, taparakaiwi ambo'ta, taparakaiwi indo'ta, insya Allah kita akan mendapatkan pahala haji. Itu habis. Habis. Oh ya. Jamaah dimuliakan Allah. Oleh karena itulah, idi maneng hadir. Cerdas beramal. Ini yang tujuan saya. Maka, idi maneng hadir. Ternyata yang namanya beramal, narekko to melo makkamala, maka ipakanjakiwi terbaik, maksimal carata makkamala. Insya Allah, narekko yattongeng-tongengiwi, nene makanja bateta pegaui, tabbuluki massempajang, tabbuluki lo masiji, ketika kita maksimalkan itu, maka sukku totu appalanna ilolongeng ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang sampaikan pada hari ini, kesempatan ini, ada berkahnya buat kita semua dan ada berkahnya kepada diri pribadi saya. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.